cav vauv tuaj heev luaj li, tsis yog vauv rov qab tuaj nqa vauv qhov nyiaj ho. Ub, kuv tus paj kub nkawd mas ua heev dhau, kuv ntshai dhau, tsij khiav nkaum tij mas no ib pliag seb vauv puas tso paj kub dim os. Ub, me ntxhais, ua cas? Ho yog niam, niam ua cas na? Ob peb hnub no ntshe kuv tsis nyob tsev, kuv khaub nws tawv, nws tuaj thab plaub sib ceg xwb. Ub los me ntxhais, es puas yog nws tuaj nug nws qhov nyiaj no, thiab es puas yog nws tuaj tos koj na? Cas koj tsis mus ib pliag ces kuv laib muab nws qhov nyiaj rov qab rau nws na, kuv twb muab siv tas ib nrab na. Niam, yog cas na niam? Ntshe hnub no nws mus tim pog Paj Nyiag los ntshe tsis pom nws niag nyuam tid, ntshe pog Paj Nyiag tias kuv coj los no ntshe nws thiaj tuaj coj nws niag me nyuam xwb. Ub los me ntxhais, es yog li ua cas xwb no, cas koj laib los zaum ntawm koj no, koj muab nyuam rau nws coj mus os? Tuaj niam, cas koj yuav hais yooj yim cuag ko na? Kuv nim pub nws coj mus li os. Txij no mus yog tias nws tseem tuaj txog no ces kuv muab nws nplua nyiaj xwb mas, koj tsis ua lam tham tias nws twb muab nyiaj xa kuv tag no, nws tuaj txog no thaum twg ces kom tsij khaws nyiaj siv xwb os. Ub los, tsuas yog nws tuaj nug nws tus me nyuam xwb mas me ntxhais, kuv xav tias tsam nws tuaj nug nws pob nyiaj no. Es ua li ntawd mas tsuas yog tsis nug ces kuv thiaj tso siab me ntsis os. Ho yog niam, pob nyiaj ntawd txawm tias nws nug thiab yuav tuaj hais cas los kuv yeej tsis pub nws nqa rov qab li mas, khaub khaub nws ib ce li, nws coj tuaj rau koj siv xwb yeej meem siv os, koj txhawj dab tsi lauj? Me ntxhais, ua ntawd mas neb ua tsev tawg plo li, kuv xav tias ntshe neb sib ntaus na, kuv los pom kiag na, cas niag vauv tsuas tab tom tig hlo mus mas kuv ib ce tuag tag, kuv khiav nkaum toom nkaus no xwb. Es koj tus me nyuam mus twg na? Niam, me nyuam tsaug zog, tsis muaj ntawd hais tsis nqus nrig hlo yuav muab kuv ntaus mas niam, tiam sis mas nws muaj peev xwm li nws tuaj ntaus txog kuv tsev no mas, kuv yeej tias kom nws nkawd tsis ntaus kuv mas, yog tias nws tseem ntaus kiag kuv ces koj tsis khaws nyiaj siv mas niam, koj txhawj tsi na. Yog me ntxhais os, tam sim no na, ib nco tawb ib lab ib pas ib lab lawm na, cas koj tseem tsis cia nws ntaus koj ib ob pas kom wb tau nyiaj siv no. Koj paub tias nqa nws qhov nyiaj ntawd tuaj na, kuv tseem siv txog xwb na. Ho yog niam, puas tas ces kuv tsis qab cuag no rau kom nws ntaus kuv, tiam sis mas nws tsis kam ntaus li, ntshe nws nyiaj tag nws thiaj tsis kam ntaus. Tab sis mas kav liam me ntxhais, kuv yug tau koj kuv tsis hlub koj thiab mas, me ob qw los hais tsis sab thiab doog tas li os. Kav liam, ib pliag ces qhov nyiaj kho yus tsis zoo thiab. Ua ntawd mas niam, tiam sis mas lwm zaus ntshe muaj ntawd tseem tuaj txog no mas koj yuav tsum qhia kuv muab nws nplua nyiaj kiag xwb, rau qhov tias nws twb muab nyiaj xa kuv tag na. Ua li ntawd mas. Ntawd kuv mus saib me ntxhais tau sawv, kuv yuav mus hais mov me ntxhais noj thiab. Poj niam los ua cas khaws txawv nraug xwb. Txawm tso me nyuam paj kub, kuv nqa tso me nyuam paj kub los paj kub tsis kam, tus kuv txawj rov qab tsev, cas ua rau kuv npau taws no lauj. Xov Koob hais ntawd yog nkawd sib nrauj tiag los yog dag li. Tos Paj Kub niam tuaj ua zoo rau kuv los ntshe Paj Kub yeej muab tsis no. Ces yuav ruam li, nws coj kuv tus me nyuam mus phem los yog mus zoo. Ntxhais, xav txog yav tag los, neb ho phem rau nws, neb yuav hlub nws luaj li os. Ntshe tu siab rau neb. Ntxhais, twb yog me hlub nws, tig ua quaj, tig zoo tsis paub rau nws. Cas yuav cig siab luaj. Me ntxhais, khiav rau koj. Me ntxhais, puas mob na? Mob heev. Me ntxhais, me yuam kev xwb, me thov txim os. Khiav tej me saib ho. Tsis ua cas me ntxhais. Ua cas tsoom rooj nyuam thiab los pheej mus tsis kam nrog nyob ces haj yam kho siab. Me ntxhais, koj nyiam ntxias los koj nyiam khi os? Nyiam ntxias kom zoo nkauj yam kuv me, koj nyiam ntxias. Me ntxhais, yog li ntawd ces khi xwb, me tsis paub ntxias. Me khi khi, kuv tsis nyiam khi, koj ntxias kuv. Me ntxhais, ntxias tsis zoo nkauj, koj ntxim hlub no mas koj phim khi xwb os, koj tsis phim ntxias na. Koj saib koj ntxias kiag mas ua tej tug tej tug cam rau nkaus tej tug quav nyuj no mas cuag li lub vab khwb yus taub hau tsis zoo nkauj na. Khi ib yam li me no xwb, koj pom me khi no mas hluas nraug sib hua me xwb ho. Na, khi xwb na. Me ntxhais, es me twb hlub koj ne, koj tseem kom koj me tuaj tos koj ua tsi no? Me ntxhais, koj nco nws ua tsi na? Nws lam ua txuj hlub koj xwb na, nws twb tsis yog tus yug koj, kuv mas thiaj yog tus yug koj. Koj tsis pom lawv ua neem los? Cov niam tshiab li ntawd lawv coj yus mus lawv tsis hlub yus lauj me ntxhais lauj. Lwm hnub ces lawv muab tus qav nyob nyob rau yus ces lawv muab cov niag txhuv coj mus ntse ntse kua qav rau yus noj, yus haus, yus haus tsis taus li os me ntxhais. Nrog me nyob me hlub koj tag mus no koj thiaj yog me yug, me thiaj yuav nqaij qab rau koj noj, me muab mov nplaum rau koj ntsw qaib ntsw qe noj na. Koj mus nrog nim no pog Paj Nyiag nyob tsis, pog Paj Nyiag tsis muab ntse nyoos muab qav nyoos no yeej tsis ua siav koj noj li ho. Muab ntsw rau koj, koj tib ntsw nws tib khiav tib khiav no lauj. Me koj hais ko, me peb ceg yog yug kuv xwb na. Me ntxhais, koj hais tsis koj na, koj puas paub tias thaum kuv yug kiag koj tawm plaws los xwb na, ces peb nyob puag tim hoo maum, ces koj niam Paj Nyiag ntawd mas nws yog poj laib xwb os, nws yog niag poj laib ces nws mus tub sab ces lawv muab nws caum los ces tab tom los ncaj thaum kuv yug tau koj ces nws cia li muab koj nyiag mus xwb me ntxhais, koj yeej yog niam yug os. Koj hais ko tas li koj tsis ntseeg kuv ces kuv tsis khi plaub hau koj me ntxhais, koj mam khi koj. Cas kuv me yawm phem rau kuv me li, tag kis kuv me tuaj kuv qhia kiag kuv me xwb mas. Kuv tsis khi plaub hau tsis dab tsi, kuv khiav xwb. Tab tom poj tub tsis yog nyob ces muab tej pam no rau kom tsis ntshai. Xab Koob. Paj Nyiag, koj tuaj ua tsi na? Kuv tus me nyuam. Kuv twb hais rau koj ne, tias Paj Kub txoj mus ne, koj tseem tuaj nrhiav tsi no? Koj tsis txhob dag ko, kuv yeej paub tias Paj Kub thiab me ntxhais nkawd nyob hauv tsev xwb mas. Me ntxhais, me ntxhais, Paj Kub, Paj Kub. Yog tsis ntseeg kuv ces kav tsij hu kiag mas, kuv ces xav koj mus tshawb kiag os. Tsis tau hais, kuv yeej yuav pais os. Kav tsij mus mas, mus tshawb kom pom pom mas. Me ntxhais, me ntxhais, Paj Kub. Kuv tej hais mas yeej tsis ntseeg tiag, kav tsij tshawb tiag. Xab Koob, koj muab kuv tus me nyuam ua rau twg kiag na, koj tsis qhia kuv na. Me nyuam ua nrog koj nyob es cas koj tuaj nug kuv thiab? Seb koj muab ua twg xwb mos. Thiab nag hmo kuv nrhiav tim Paj Kub tas tsis pom na. Kuv yeej muab rau Paj Kub tiag ho, yog li ntawd Paj Kub nyob tim tsev los? Nyob tim tsev tab sis tsis pom me nyuam a. Tsis pom tau li cas na, hnub ib Paj Kub twb tuaj coj kiag na. Koj tus ntsej muag koj es tham tsawv ntsog ntshe koj muab tus me nyuam muag xwb os. Xab Koob, ua cas koj yuav hais lus saib tsis taus kuv li na? Txawm hais tias kuv txom txom nyem los kuv yeej muaj siab muaj ntsws thiab na, thiab kuv yeej hlub kuv tus me nyuam, ces kuv mam li mus nrhiav kuv tus me nyuam. Tus cas tej qhov tseeb mas yeej lais txais tsis tau li os. Koj tias ntshe mus txog Paj Kub sib ceg tau rov qab los xwb os. Paj Kub puas nyob hauv tsev ne? Ub, tus tod zoo nkaus twb yog kuv tus me ntxhais xav, tsis muaj xov koob los mas nws txawj tag ntawd ha. Me ntxhais, ua cas koj me neb ho los nyob pem tas los tim no na? Kuv tsis paub thiab, me yawg tias kom los nyob no ib peb hnub mas tim kuv phob no. Li ntawd los, yog li ntawd es me tus me ntxhais puas xav nyob thiab na? Me yawg puas ntaus koj? Me yawg tsis ntaus kuv, kuv rau rau koj es kuv tsis xav nyob. Los koj me twb nco koj yam thiab es yog li ntawd koj me yawg puas nyob hauv tsev na? Nyob kawg. Nyob los, yog li ntawd ces wb mus npaj koj cov khaub ncaws wb mus tsev yom. Paj Kub, Paj Nyiaj, koj tuaj los? Es kuv no tuaj coj me ntxhais rov qab es koj npaj me ntxhais cov khaub ncaws, hnub no kuv tuaj coj nws pem tsev os. Paj Nyiaj, ua li cas koj tseem tuaj coj kuv tus me ntxhais ua dab tsi na? Koj tsis paub dab tsi li los? Ua dab tsi na? Es kuv yeej tsis paub, yog muaj dab tsi sim sim no Paj Kub. Paj Nyiaj, koj puas paub tias qhov kuv los nrog kuv niam nyob no yog vim li cas no mas? Kuv tsis paub li, yog vim dab tsi no? Koj paub tias Tshaj Koob twb muab tus me nyuam no coj los ua kuv tug txhawm rau kom Tshaj Koob tau nrauj kuv, Tshaj Koob thiaj nyob kaj siab na, koj yeej tsis paub li los? Koj tseem tuaj coj thiab na. Paj Kub, koj hais dab tsi ko na? Yog Tshaj Koob neb lub neej ntawm tus me nyuam no ces yeej yog peb sawv daws leej tug mas, ua cas koj hais ko na? Yog ces koj yuav ruam lawm na, hais lus koj tsis to taub li los? Koj kom kuv phua kiag lub ntsej rau koj los? Tshaj Koob twb sib nrauj tag na, Tshaj Koob twb muab tus me nyuam no coj los rau kuv na, tam sim no yog kuv ib leeg tug xwb, Tshaj Koob neb txhob vam os. Ua cas Tshaj Koob neb twb sib nrauj tag, koj tseem tuaj ntxias kuv tus me nyuam kom kuv muab kuv tus me nyuam rau koj thiab na? Paj Nyiaj, koj hais lus hais kom zoo me ntsis os. Koj pom tias kuv tuaj ntxias koj tus me nyuam ntag, koj yeej txaus koj siab muab rau kuv coj los ne, cas hnub no koj tuaj hais ko na? Paj Kub, vim kuv tsis paub tias Tshaj Koob neb sib nrauj thiab kuv xav tias ntshe koj yuav hloov tau koj lub siab lub ntsws koj no, ua cas txog hnub no koj tseem tuaj dag ntxias kuv xwb na? Koj sim muab kuv tus me nyuam rov qab rau kuv na. Paj Nyiaj, hnub no ces lig rau koj dhau os, txhob tuaj tsuj peb tej tsev no thiab txhob tuaj ntxias peb tej me nyuam mus, tsam pliag ces kuv hais tas luag muab koj kaw ces koj nyiag kuv tej me nyuam na. Cas koj yuav muaj xiv luaj na, tus me nyuam no yog kuv tus na, tsis yog koj tus na, koj tsis tso nws los na. Koj tsis txhob hais lus ntau os me ntxhais, koj tsis los pem tsev. Paj Nyiaj, tso na, kuv tus me nyuam xwb na, kuv tus me nyuam, koj tsis hais koj tus Paj Nyiaj, koj nyiag kuv tus me nyuam ntawm no. Koj tau hais koj tus ntxhais koj tus thaum me los thaum loj na, tso na Paj Nyiaj, koj xav mag los? Tus no yog kuv tus me nyuam na, koj tsis tso los na. Tso los Paj Nyiaj. Cia li hais koj tus ntxhais na, nyob nyob nws cia li tuaj txeeb kuv tus me nyuam li na. Ua Paj Nyiaj, tau ntev kawg los tsis tau sib ntsib yom, koj muaj peev xwm kawg li lawm lauj, koj hais lus tsis huab hwm neeg li lawm lauj yom. Koj hais tias kuv tus ntxhais tuaj txeeb no koj tus me nyuam no los, ntawm no yog leej twg lub tsev mas? Yog wb lub tsev na, koj tuaj txeeb kuv tus me nyuam dab tsi thiab na? Ntxawm, tau kuv tuaj txog ntawm no los vim yog Paj Kub coj kuv tus me nyuam los ne, es kuv thiaj tuaj, koj twb yog ib tug los ne, koj kuj hais koj tus ntxhais kom nws tso kuv tus me nyuam rov qab los rau kuv, nws coj mus tsev os. Koj saib Paj Nyiaj na, hais npaum cas los nws yeej hais nws qhov qub xwb na, koj yuav tsum hais kiag rau nws na, hais tias Tshaj Koob twb coj tus me nyuam no tuaj rau kuv na, Tshaj Koob tsis xav yuav kuv, Tshaj Koob tias coj tus me nyuam no tuaj, Tshaj Koob thiaj tau nrauj kuv na, hais kiag rau Paj Nyiaj kom Paj Nyiaj qhov ntseg ntawd thiaj hnov mas. Yog mas Paj Nyiaj, koj tus txiv na tseem muab tus me nyuam ntawd tuam tib si rau kuv tus me ntxhais, tseem muab ib qho nyiaj xa nws tib si na, es koj tseem tuaj hais los los ntawm kuv tej tsev no kom no qw nrho tsuam kuv tej dab qhuas no ceeb ces koj poob nyiaj ntag ho. Niam ntxawm, kuv yeej paub tias Paj Kub neb lub siab yeej tsis zoo, neb yeej ua ib nqaij ib nqaij rau kuv xwb, thiab Tshaj Koob los yeej hlub kuv tus me nyuam, kuv yeej ntseeg tau. Kav tsij coj kuv tus me nyuam rov qab. Paj Nyiaj, cas hais npaum cas los koj tsis nkag siab na, tso kuv tus me nyuam, koj xav paub ces kav tsij mus nug koj tus txiv los mas. Yog, kav tsij mus nug koj tus txiv, cas koj muaj phoo luaj li os. Kuv coj tus tuaj qhia. Me ntxhais. Me ntxhais mus no. Me ntxhais, kav liam, me ntxhais, yog koj hais li ntawd na, kuv tag nrho koj ib pliag kuv yog tus laus kuv pam. Yog niam, tsis ua cas li mas, tej no npau xwb. Yog ces koj tsij ntxias kom tau koj tus me nyuam ko na. Koj muaj peev xwm hais lawm, koj kav tsij zov kom tau. Mus, txhob quaj li cas los koj yeej nrog kuv tus me ntxhais ces koj nrog kuv nyob, kuv yeej hlub koj. Tas me ntxhais ntawd li os. Me yawg, cas koj tej dag luaj li, kuv phob tsis tau muab kuv muag rau koj sav. Koj me nyuam yaus xwb koj niam paub cas na, koj phob twb muab koj muag rau kuv, kuv thiaj coj koj los nyob niam tais lawv no na. Tsis pub koj mus na, kav tsij los nyob tej hauv tsev no. Kav tsij los nyob kiag xwb cas nws yuav tawv luaj li ne. Ua cas nag hmo es kuv twb mus tim Paj Kub es ua cas tsis pom kuv tus me nyuam ne? Los yog tias Paj Nyiaj muab muag. siab rau lauj. Koj ntaus kuv dab tsi na? Tshaj Koob, qhov kuv ntaus koj no ces tseem tsawg dhau mas. Ua cas koj yog tus kom Paj Kub tuaj coj kuv tus me nyuam ntag puas yog? Poj niam, koj hais tsi koj na, kuv tsis nkag siab na. Tshaj Koob, ua cas koj tus no yuav tag luaj na? Koj twb yog tus muab kuv tus me nyuam coj kuv them koj qhov nuj nqis, koj thiaj tau nyob niaj hnub no na. Koj muab kuv tus me nyuam coj kuv, koj muab tsi na, hais zoo kuv thiaj nkag siab mas. Nyob ces ntaus pis poog koj ib tug tsis nkag siab lawm. Koj tseem tias koj tsis nkag siab li cas na? Qhov Paj Kub kam nrauj koj no twb yog koj muab kuv tus me nyuam pub rau Paj Kub es Paj Kub thiaj kam nrauj koj ne, puas yog na? Poj niam, koj nkag siab kev loj dhau. Qhov Paj Kub tsis yuav no kuv muab kuv nyiaj xa Paj Kub na, tsis tas kuv muab kuv tus me nyuam pub Paj Kub na. Kuv yeej tsis ntseeg koj li os, koj tus neeg li koj ces koj lub siab yog siab tsiaj yeej tsis yog siab neeg li os. Ua cas mus nkag siab kev loj tau npaum koj li? Ntuj, ua cas ua mus ua los thaum kawg tseem tus txhaum thiab los ntuj. Tsis muaj, cas tseem hais ntawd, yuav ua cas kuv thiaj mus coj tau kuv tus me nyuam.